Assalamualaikum murid-murid dan salam sejahtera Cikgu ucapkan kepada murid-murid delima. Jadi hari ini kita akan meneruskan pembelajaran kita. Kemarin Cikgu ada bagi nota. Ada bagi nota yaitu tentang prosedur melayan tetamu di restoran bahagian 1. Jadi hari ini Cikgu akan menerangkan nota yang Cikgu berikan itu. Oke, mari kita terus. Jadi prosedur melayan tetamu di restoran bahagian 1. Oke. Mari kita teruskan kepada prosedur yang pertama. Jadi prosedur yang pertama sebagai seorang pramusaji adalah menyambut tetamu. Jadi apa yang kita perlu lakukan untuk menyambut tetamu? Oke, kita bagi situasi di sini. Oke, jika contoh Judil, Judil mau pergi makan di restoran. Oke, Judil melangkah sampai di pintu restoran. Jadi pramusaji ataupun nama lainnya adalah hostess. Hostess. Jadi hostess ini selalu berdiri di depan pintu, sama ada untuk mengambil ataupun menunjukkan tempahan ataupun mempersilakan dan menyambut tetamu. Jadi apa yang perlu dilakukan sebagai seorang hostess adalah yang pertama memberikan senyuman kepada tetamu dan seterusnya mengucapkan selamat datang. Oke, seterusnya restoran ini dia terbagi kepada dua, yaitu yang pertama reservation ataupun walk-in. Jadi reservation ini maksudnya jika restoran tersebut mengambil tempahan. Maksudnya mengambil tempahan ini adalah booking. Booking yang mana contoh kalau kita bagi Judil, Judil pergi restoran dia mau makan besok. Dia tidak mau makan hari ini. Jadi dia contoh dia mau makan besok. Jadi dia pergi restoran, oke, boleh saya tempah restoran ini? Jadi hostess akan menjawab bila kita mau makan. Bila besok. Besok berapa orang? Judil cakap 2 orang. Selepas itu dia akan bagi perincian, contoh nomor meja dan juga jam sekian-sekian. Macam-macam lagi dia akan sebut balik nama, berapa orang, nomor meja dan jam. Contoh Judil mau makan tengah hari jam 1. Contoh kan. Jadi dia akan reserve, dia akan buat tempahan untuk jam 1. Ada lagi juga satu jenis adalah walk-in. Walk-in ini adalah yang datang terus, datang terus ke restoran macam selalu yang tempat kita inilah. Kita datang terus. Jadi restoran ini ada yang boleh walk-in, datang terus, dan ada juga boleh buat tempahan. Ada juga restoran pula dia tidak mengambil tempahan sama sekali, tetapi dia hanya walk-in. Ada lagi pula restoran yang tidak menerima walk-in, dia kena buat tempahan dulu. Sampai ada satu restoran nih yang macam restoran popular kan, restoran yang 5 bintang, restoran macam gitu kan, dia ada sampai 6 bulan. Kita kena reserve, kita kena buat tempahan 6 bulan sebelum. Contoh. Jadi kalau restoran itu walk-in ataupun masuk terus, jadi kita hostess akan tanya berapa bilangan tetamu. Berapa orang kita datang? Contoh kan, berapa orang tetamu? Begitu. Jadi kita akan bagi tahu contoh 2 orang. Seterusnya hostess akan memilih meja untuk 2 orang. Begitu. Jika pula tempahan, dia sudah ada meja yang tersedia. Oke. Dan yang seterusnya, hostess akan menunjukkan nomor meja. Nomor meja kepada tetamu. Dan seterusnya akan ada pramusaji lain yang akan mengiringi. Jadi yang mengiring ini adalah tugas kedua sebagai seorang pramusaji, yaitu menempatkan tetamu duduk.
Jadi pramusaji akan menunjukkan meja tetamu. Oke, Tuan Judil, meja Tuan Judil adalah di nomor 14. Seterusnya selepas menunjukkan meja, pramusaji akan mengiringi tetamu ke meja yang telah ditunjukkan. Macam begitu. Seterusnya, mendudukkan tetamu, membantu tetamu untuk duduk. Ini adalah sebahagian daripada servis pramusaji, mendudukkan tetamu. Seterusnya, yang ketiga. Tugas yang ketiga adalah berhadapan dengan tetamu. Jadi berhadapan dengan tetamu ini yang pertama, leraikan napkin di sebelah kanan. Maksudnya pramusaji kena berdiri di sebelah kanan dan leraikan napkin. Leraikan napkin yang telah dilipat, ada yang bentuk angsa, bentuk bunga, macam gitu kan. Jadi kita leraikan. Seterusnya, bentangkan napkin di riba tetamu. Jadi ini adalah tiga langkah di bahagian satu bagaimana kita melayan tetamu di restoran. Jadi inilah tiga langkah pada bagian pertama yang wajib kita pahami, wajib kita ingat. Yang pertama, menyambut tetamu. Yang kedua, menempatkan tetamu duduk. Yang ketiga, berhadapan dengan tetamu. Jadi, ini sahaja pembelajaran kita pada hari ini, yaitu 3 langkah di bahagian 1. Jadi, terima kasih Cikgu ucapkan kepada murid-murid dan selamat belajar.